Dinle neyden, nasıl hikayet eder, ayrılıklardan şikayet eder. Koptuğumdan beri Kamışlık'tan ben, ağlar kadın erkek inleyişimden. İsterim hasretle doğranmış yürek, derdimi dökeyim feryat ederek. Aslından kopup da ayrı kalanlar, gene o kavuşma gününü arar. Her mecliste geldim ben ahuzara, eş oldum bedbahta ve bahtiyara. Her biri sandı ki bana oldu yar, lakin aramadı benden ne sır var. Sırrım feryadımdan değildir uzak, o nuru yok sanır lakin göz kulak. Gizli değildir can tene, ten cana, canı görmek için izin yok sana. Yel değil ateştir bu neyin sesi, kimde bu ateş yok ise vah ona. Aşkın ateşidir ki neye düştü, aşkın coşmasıdır ki meye düştü. Yardan ayrılanın ney gönül sesi, perdemizi yırttı onun perdesi. Ney gibi panzehir var mıdır böyle, hem uygun hem düşkün kim gördü söyle. Ney kanlarla dolu yolları söyler, ney Mecnun aşkını hikaye eyler. Bu aklı kim anlar bihuştan gayrı, dile mahrem var mı kulaktan gayrı. Günler gam içinde vakitsiz soldu, günler yanışların yoldaşı oldu. Sen varsın günlerim ne gam gittiyse, sen kal temizlikte eşi yok kimse. Balıktan gayrısı suyuna kandı, nasipsizin günü gecikip yandı. Pişkinin halini hiç anlar mı ham? Söz kısa gerektirimdi vesselam. بشنو از نی چون حکایت می کند، از جدایی ها شکایت می کند. که از نیستان تا مرا ببریده اند، از نفیرم مرد و زن نالیده اند. سینه خواهم شرح از فراق، تا بگویم شرح درد اشتیاق. هر کسی کو دور ماند از اصل خویش، باز جوید روز کار وصل خویش. من به هر جمعیتی نالان شدم، جفت خوشحالان و بدحالان شدم. هر کسی از ظن خود شد یار من، از درون من بجست اسرار من. سر من از ناله من دور نیست، لیک چشم و گوش را آن نور نیست. تن ز جان و جان ز تن مستور نیست، لیک کس را دید جان دستور نیست. آتش است این بان که نای و نیست باد، هر که این آتش ندارد نیست باد. آتش عشق است کاندر نی فتاد، جوشش عشق است کاندر می فتاد. نی حریف هر که از یاری برید، پرده هایش پرده های ما درید. همچو نی زهری و تریاقی که دید، همچو نی دمساز و مشتاقی که دید. نی حدیث راه پرخون می کند، قصه های عشق مجنون می کند. محرم این هوش جز بیهوش نیست، مرزبان را مشتری
جز گوش نیست. در غم ما روزها پنگاه شد، روزها با سوزها همراه شد. روزها گر رفت گور باک نیست، تو بمان ای آنکه چون تو پاک نیست. هر که جز ماهی ز آبش سیر شد، هر که بی روزیست روزش دیر شد. در نیابد حال پخته هیچ خام، پس سخن کوتاه باید. والسلام.